Sab luaj tsheb roj tseem tas thiab ne. Tsheb no roj tseem tas thiab. Muaj ib tug nyuam hluas nkauj nrad sab mus qiv lawv lub tsheb caij mus yuav roj thiab. Nej puas muaj tsheb na? Muaj tsheb qiv nej lub tsheb mus yuav roj rau tsheb, tsheb roj tas os. Tsheb peb tsis muaj tsheb os. Koj hais ko, ob lub tsheb ntawd tsis yog nej ob lub os? Ob lub tsheb ko kuj yog thiab mas, tab sis ntshe kuv niam lawv tsis pub. Me noob, qiv kiag nej lub tsheb mus yuav ib qho roj tod xwb mas, kuv tsheb roj tas thiab kuv tseem mus hauj lwm kev deb thiab, qiv kiag mus yuav ib qho roj me ntawd los xwb mas. Tsis laib os, cov tsheb no tam no roj tsheb kim kim li os, koj caij mus kiag qhov no tod ces yeej tas roj ntau thiab, tsis laib os. Muab rau kuv caij kiag mus tod, yog tias roj tas los kuv mam li yuav kiag rau nej lub thiab, mam ib qho rau kuv lub, qiv kiag me xwb mas. Me me los yeej tsis laib os, koj twb yuav caij koj lub mus rau ces caij kiag koj lub mus xwb os, koj caij peb lub mus tsam pliag ces tas haj yam tas ntau. Es kuv lub roj tas ne, yog kuv lub roj tsis tas ces kuv caij kuv lub pais, tab sis kuv lub roj tas, qiv kiag nej lub mus yuav ib qho roj los mas. Ob, twb tias tsis laib has, ib pliag kuv niam los kuv niam muab koj cem na ho. Koj tsis kam teg los? Tsis laib os. Sov tas mus no thiab. Noob, thov nej qhov dej haus saib yog li. Ua li mas, nyob koj tos kuv mam nqa tuaj koj haus. Cas zoo nkauj kawg ne. Tos nws nqa dej tuaj tso, mam li vas phem nrog nws tham txog txoj kev nkauj nraug saib. Laib, koj qhov dej. Ua tsaug noob. Aib, koj mus dab tsi los cas koj txoj tsheb ho tas na? Yog ntawd. Noob, twb yog kuv tuaj mus ib qho hauj lwm los xwb os. Es koj lub npe hu li cas na? Kuv lub npe hu Kaj Siab no, koj ne? Kuv lub npe hu Ntxawg no. Los, cas nej lub npe tub ntxawg luaj li na? Yog mas. Kaj Siab, kuv nrog koj zaum no tham lus ib pliag puas laib os? Ub, peb lub tog no nyuam qhuav muab txhuam tshiab nqa tuaj ziab tshav kiag no, tsam pliag koj zaum ib pliag qub. Kaj Siab tus neeg zoo nkauj, kuv zaum ib pliag yog tias qub no no kuv mam li sau rau koj mas. Ub, tsis laib me ntxawg. Kuv maj mus hauj lwm thiab, seb koj puas haus koj qho dej os, yog koj tsis haus ces koj them nyiaj kuv, kuv yuav pais hauj lwm os. Ub, es them nyiaj dab tsi? Qhov dej ne, 10,000 xwb. Ub, qhov dej no haus xwb tseem mag them nyiaj thiab. Xav ntshe koj nqa tuaj kuv haus dawb no. Them ho, qhov dej no, koj tsis paub tias dab tsi los nyiaj nyiaj xwb ho. Qhov dej no xwb haus tseem tau them nyiaj thiab. Nyuaj luaj thiab. Muab kuv them koj saib. Tsis paub tias tam no dab tsi los nyiaj li nyiaj cas. Xav ntshe haus dej dawb tau them nyiaj thiab ntuj, los tab poob nyiaj thiab. Tej no txiav mus rov qab tag no. Yus tuaj tom no ces yus ib leeg noj hov tiag. Ho nyob tom tsev mas niam phaib kiag tus muam, niam phaib kiag yus niam. Yuav tau ces yus noj tom no. Nyob tom tsev ces ib leeg qhov ib leeg qhov ces yus twb muab noj tag, yus tsis tsis noj, lawv noj tag yus tsis noj na. Tus no ces noj mus tag li no. Koj cov nqos rau tus dab. Koj hais tias kuv, koj tus koj cas koj dag kuv khiav kuv tsi os? Es kuv nyiam tau khiav. Koj tsis tau khiav cas, hnub koj dag kuv nyob pem kev pem zos koj khiav. Koj tias kom kuv thauj koj, koj mam nyiaj kuv ne. Koj txawj dag kawg yog. Koj puas muaj nyiaj kuv xwb? Tsis yog kuv, ntshe koj cia neeg yuam kev xwb, rau tsis yog kuv. Tsis yog koj ces na, hauv peb cov ces muaj tus qib tau me ces koj tib leeg os. Dag koj, koj xav tias kuv tsis paub koj. Tej zaum laj yog kuv, muaj ib tug qis tauv, nws luaj li kuv, nws me me li kuv, ho nws zoo yam kuv thiab. Tab tus qis tauv ntawd nws npog lawm ntawd paj dub, ho kuv mas kuv luaj li nws thiab, kuv ho me li nws thiab, thooj li nws thiab, tab sis mas kuv mas kuv ho tsis yog npog lawm ntawd paj, ho tus ntawd mas tus ntawd npog lawm ntawd paj, tus ntawd mas tus ntawd yeej nyiam dag caj tej tsheb li os. Txhob dag dag na, koj yeej tsuas koj xwb mas, txawj nplaub thiab. Nws muaj tus neeg thooj li koj kiag, loj li koj, me li koj kiag, thooj kiag yam koj. Nws tsis koj yog, koj tib leeg na, cov hauv ntiaj teb no tus qib tau me aiv ces koj xwb mas, ho tus nrig pas mus tsis tau kev kuv tib leeg xwb na. Tiag tiag aiv le, tus ntawd kuv ces mus txog qhov twg los yeej tias wb ces yeej yog viv ncaus no. Koj hais cuag li koj hais tus ntawd nyob qhov twg koj hais? Kuv tsis paub tias nws nyob qhov twg, tab sis mas raws li kuv paub mas nws lav koj tsheb caij puas yog? Ces nws hais tias koj thauj nws txog nws mam them nyiaj koj, tab sis mas nws ho tsis them nyiaj koj, nws thiaj nyiag kev khiav puas yog? Koj yog tus puas suab yom? Koj paub zoo kawg os. Cas tib si koj ces koj paub tso ntag puas koj hais zog. Nws kuv ces nws ua tsi kuv yeej paub, ho kuv ua tsi nws yeej paub, wb ces npaum nkaus tib tug xwb ho. Paub zoo kawg os. Muaj nyiaj los txhob muaj plhu. Tsis koj yog leej twg na? Twb tsis yog kuv, kuv muaj nyiaj koj tau cas? Tsis yog koj, koj. Cov los kuv muaj nyiaj koj, ces koj xav tau nyiaj los. Koj xav tau koj los. Cov lawv kuv na, cov kiag los kuv mam li muaj nyiaj koj mas, yog tias koj xav tau nyiaj mus koj na, cov kiag los mas, cov kiag los mas. Yog cas wb me tsis tuaj tos wb li tiag yom? Tias wb me tuaj tos wb li li thiab, lawv twb pais tsev tas saum wb. Koj tus koj plhu peb os. Tuag koj. Tus me na, zaj tus no kuv neb os. Ib pliag yog suav phaj tsib ne, Kav Liam wb tsis mus yom? Kav Liam wb tsis los tom koj, wb maj maj pais tsev os. Ua, los tus no kuv muab qhov no rau nej noj xwb na. Ub, es pheej xav thiab mas keeb xav. Tus, koj pom tus khiav tau. Neb mus caum tus tod, neb caum tus tod muab nyiaj rau kuv, kuv muab qhov no rau neb noj kom tag. Tsuag khiav khiav. Cas tseem ntaug thiab no. Neb peb caug kuv dab tsi na? Wb nyiam paub cas lawv hais kom wb caum a. Lawv muab nyiaj pes tsawg rau neb? Neb qhia kuv, kuv li muab nyiaj rau neb. Lawv tsis muab nyiaj wb, tab sis mas lawv muab txiv es pom wb lawm, yog koj puas muaj, yog koj muaj ces muaj ib leeg hlub wb, wb mam tso koj, yog koj tsis muaj ces wb coj koj mus rau lawv lawm. Txiv es pom kuv tsis muaj, tab sis mas kuv muaj nyiaj, neb tso kuv, kuv muab nyiaj rau neb yom. No, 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 เป็นไปบ่ได้, wb tsis muaj txiv es pom ces pais. Tso kuv mas los, thaum no nej txhob coj kuv rau lawv na. Ne, tawm diam los txog tod thiaj sav. Tshua yog muab cas, koj tus paug koj lam mas. Khiav pw qhov deb os, peb yuav noj txiv. Pais, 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 koj nrog pais. Ntawd nyob twj ywm. Mus tiag ne, tsis mus ne. Pais, tuaj. Koj, kuv coj koj pais hais npab. Tuaj. Lawv txawj dag, dag kom wb caum, caum wb sab tag li. Lawv tsis muab txiv wb noj thiab yom. Kav liam, peb mus tsev mam qhia wb phob. Pais. Cas koj tuaj txog koj no? Chim mas, tiag no kuv hais tsis koj. Koj tseem muaj dab tsi thiab na? Kuv twb tias kom txhob tuaj kom kuv pom koj ib zaug ntxiv no ne. Thov txim mas Tsuas Feej, twb yog hnub ntawd pom nej zoo nraug los yog tawb nej mas. Tsis paub tias ua rau tej poob plig tas cas ob hnub no tej tsis xis neej li na. Tseem tuaj kom kuv pom thiab cas kuv npau taws lawm, pliag kuv coj mus tso quav tiag. Tsuas Feej, kuv thov txim mas, thov txim tiag tiag li yom. Es kuv hais tsis koj, koj puas kam? Ab yog, koj lus thov txim ces tsis txog twg li os. Txhob xav tias koj me li koj na, kuv yeej muab koj ntaus thiab kuv yeej muab koj coj mus tso quav nyuj na, muab koj coj mus hais pem neeg npab na. Tej poob plig tas li na, koj tseem muaj dab tsi hais kuv thiab na? Twb yog kuv pes txhom ib rooj plaub loj li, kuv tsis pom qab yuav thov twg li, kuv thiaj li thov koj yom. Koj mus dab tsi txhaum kom kuv pab koj thiab na? Xyov. Twb yog kuv niam mob mob, kuv thiaj xav tias kuv tuaj txais koj qhov nyiaj mus kho kuv niam no, es lwm hnub yog tias kuv khwv tau kuv li muab them rau koj. Koj niam mob xwb, niam mob koj mus kho tsuag tsuag xwb los pob. Kuv nyiam muab muab rau koj. Nyiam xav ntshe yog ib qho teeb meem loj loj kom kuv pab tsi no, tseem yog nyiaj thiab. Yuav cas li lauj? Kam kiag mas, twb tsis paub leej twg paub koj ib leeg mas, vim tias rooj plaub no loj tiag li os, kuv thiaj tsis paub qiv txais leej twg thiaj qiv txais koj mas. Es yog tias lwm hnub kuv nrhiav tau kuv mam them koj mas, kuv yeej tsis pub dawb koj li os. Kuv nyiam muaj muaj nyiaj na, tam sim no twb tsis muaj nyiaj mus yuav qe noj na, kuv tseem tshaib tshaib plab na. Paub tias tawm los hauv cua xwb cas twb tsis muaj nyiaj yuav qe noj li na. Kam kiag mas, cov neeg zoo nraug nej ko mas tus siab zoo os, thiaj phim nej ntsej muag as. Tej siab dub dub ces tsis phim nej ntsej muag li os. Cas ua cuag li lauj. Yog li kuv hais tsis koj, koj puas kam mas? Kam os, kuv yeej kam tag txhua yam os, tsuas yog tias koj muaj nyiaj kuv ces koj hais cas kuv yeej kam tag li. Ces yog li mas, ces pais kuv mam muab rau koj. Los, los no li na, los kuv mam muab nyiaj rau koj. Lov lov los no yeej tsis tau ntsib dua li. Yeej zoo ho tsis tau ntsib los dua koj teg li no ces nrov nphoov pag. Xuas Faaj, cas zoo nkaus pas tas wb ua ntawd, kuv pom zoo nkaus koj twb tsis loob kaus mom hlau ne. Tsam pliag kuv muaj me nyuam koj puas yuav kuv? Kuv yuav kawg mas, ua li cas los kuv yeej yuav li mas. Txhob txhawj. Ntawd ces muaj nyiaj los kuv maj maj pais os. Ntawd mas. Na, laij os. Xuas Faaj, 1000 ntag. 1000 xwb mas. Ntsej muag khoom loj khoom ntshav, koj muab no kuv ntag. Los ntog, koj ntshe tau 1000 los yeej zoo kawg li os. Ua, lub qhab koj tuaj los? Noj fawm los? Ub, niam tais, laj laj nyob tom tsev las tuaj nkig ua si ua dog ua dig tej no, tuaj saib seb kuv pom nej tus ntxhais ib nyuag kaj siab xwb. Kuv tus ntxhais tsis nyob tsev os, peb tej ntxhais nquag li, peb tej ntxhais nrhiav hauj lwm ua tag os, tsis nyob tsev. Ub, es tsis nyob thiab? Cas laj nyob tag npaum no ne? Es nws pais twg na, nws pais hauj lwm dab tsi no? A, cas hais tib qho laj nyob laj nyob na, hauj lwm muaj ntau cas tsis nrhiav hauj lwm ua na. Kuv tus ntxhais tsis nyob os, hnub no niam tais lawv ua nqaij noj, kuv tus ntxhais mus noj nqaij puag tim peb niam tais lawm, tus ntxhais tsis nyob. Niam tais, cas koj tus ntxhais mus noj nqaij koj tus ntxhais tsis yaum kuv li ne? Ua, cas koj hais lus txawv luaj na, es koj yog leej twg koj ho tuaj nrhiav kuv tus ntxhais koj na? Es ho tias laj laj nyob li no es koj yog leej twg na? Niam tais, kuv twb yog koj tus nraug, kuv twb yog koj tus ntxhais hluas nraug xwb mog. Es kuv thiaj li taug kev tuaj tas li no tuaj nrhiav koj tus ntxhais xwb niam tais. Ua, es koj niam yog kuv tus me ntxhais tus hluas nraug ntag. Me tub, tej tug loj siab zoo nraug tag mus nej cuag phab Kaus Lim xwb es peb tej ntxhais tsis phim nej li os. Tsis ua cas li niam tais, txawm peb zoo nraug loj siab no los peb yeej txaus siab tham nej tus ntxhais yuav nej tus ntxhais niam tais ho. Es niam tais lauj, koj tseg koj tus ntxhais rau kuv tham xwb na, txhob pub rau leej twg li os. Me tub, txhob nyuaj siab thiab txhob txhawj txog li os. Tej tug loj siab zoo nraug tag mus li koj na, kuv yeej cia kuv tus me ntxhais tham koj nyiab yuav koj ib leeg xwb na. Tab tom kuv ntshaw cov vauv loj siab ntshua koj ua kuv tus vauv thiab ntag, thiaj ua tau lwm yav os. Li ntawd mas niam tais, kuv tos ntsoov koj cov lus zoo no xwb ho, qhov kuv niaj hnub taug kev tuaj nrhiav koj tus ntxhais ces li no ntag ho. Ua li me tub, kuv mam tseg kuv tus me ntxhais rau koj ib leeg xwb na. Ntawd mas. Nej tsam tos yus, cas yuav ruam luaj na, luag tej hais lus twm yus no tsis paub li. Koj paub na, luag tej ntxhais na zoo nkauj li zoo nkauj na. Kuv tus dab laug tim Meskas na, nws tus tub twb los kuv twb muab kuv tus me ntxhais rau kuv tus dab laug tus tub os. Koj txhob npau suav tias koj tau kuv tus ntxhais na. Niam tais, cas hais hnyav luaj no. Es kuv twb nug koj tus ntxhais tias nej tsis muaj dab laug tim Meskas ne, nej muaj ib co dab laug pem toj siab pem no ne los? Muaj ho, ua cas thiaj tsis muaj na? Kuv dab laug tus tub nyob kiag puag tim teb chaws Meskas ntag ho, twb yuav los yuav kuv tus ntxhais sai no lauj, 10 lub xyoo ces los ho. Ntuj, cas cia siab luaj li os. 10 lub xyoo ces koj tus ntxhais nkauj laug mas. Ntshe lawv xyov puas los yuav, kuv tsis yuav ntshe xyov puas muaj leej twg yuav koj tus ntxhais na.